ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Ningol Leichal ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ Langanar Thiyam. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ Khoinou Eta. Malem Taibangpal asida khongdaраklaba matamgi matungda sangsar asigi phajaba chanalonjat pumnamak khangba uba thoklabagi matungda miyoi pumba magi chanajabi matari sing leineido ahal lamal ima pawa kayada haidokpa tamthokpa yadaba wahai kaya ama aigi itaroi imanaba singda hainei tamnei maramdi makhoi bo ikhoina thajaba haiba wahai asina kiduna thami marupki nungsiba haibado angakpani pakhang leisama se nungsinaba madudagi marupki oiba nungsibana mahelido thaina matam amagi warini matam asida masak matau yamna phajabi saghenbi leisabi ani leirami makhoi ani se phajabada lamba leite haiduna legai khakta natana thangna bakhul kiyada phawba maming chatlamido makhoi ani gi maming adudi Nurei amadi melei haina kauramido Nong manamit amani makhoi anido pat amada punna nga phaduna harau leirami makhoi ani bu pullabadi aying asa amata khangdedo melei mata nurei da yengna harauna sumna hairiklami nurei ngasidi nga yamna phai aikhoi ani sel yamna phangani ko yumda ima hoina su yamna haraurani nungtigi sumaina nga yamna pharabadi aikhoi ani nungtigi satpada waroi ko Long the Yarambanga Kara Ado, Tongol Ada Hapchenna, Haida Iba Matagiwa, Adogi Pakum Tapna Pirami. Hoi, Waroi, Nungtigi Salaso. Ado, Masidi Nongdam Nai Vidinati. Haying di Adunanga Pava Salarisico. Labukta Zatuna, Piruoin Hexeba. Kungang Ningol Oirubana, Asiguma Tawa Inkang Pumnamak, Loina Hirami. Nungai Bahaibado Oirami. Warido, Amadagi Ama, Sum Sana Sanaduna. Nga ado makhatana pharami tanja adudani khullekai aduda mina nuksidaba amadi hainadabada maming chatliba lakpa ado magumba mathong huktaba mataw ani ahum haunaduna laklami chingya aduda asumna koisa chatpa amadi thabak mana amada sudaba asi makhoigi haunabini mama mapana thabak wana suraga lemja chaba asina makhoigi haunabini wariba chakliba mama mapagi awaba adubu makhoi udinong mata ure mangau thiba mit aduna laptak leisabi ani duna harauna nga pharibado madu ubada lakpa thangnamba khongthang ado leptuna asumna hairami ngai khoi ko chalibado lepo yengo sakhenbi tanawbi leisabi ani sina nga pharibase fajida ko makhoi ani na fajabase karigabu changdamna sige aigi amukto oiba phanglabadi Haina makhoi ahomdo machi lengda leisabi ani dubu mitkupta yengduna wakhal miyoi bai khoigi wakhal asina phana khallaba sagar yoba mai pakpa kaisu leiba nate adubu wakhal haiba asina phatloige haiduna phatrabada afabagi mangal amata ubangamoi thawai yauna nga adubu pharambani adubu asum non thaduna leirambado ware haiduna naget adubu yengi adubu hek mapa chanana urure Laptak lakpa aduna yengiba madu ubada pakhana mele nurei da yengna triroloi kaiwai matada tapna hairami ida aikhoina leiriba asidai laptakna ta lakpa hoina aikhoi bu yengduna leire kamai tawsige aidi yam hainadre tabada wahai kharase leiramba harau tayamba nga phaningba ithildo maphamdagi mikup aduda mangkhre nurei aduna yam hainingdana khumi kamai tawni lambi asidasu kana amata chatpa ude melei lao somda maningamda chakhrasi asi haina duna nupi ani do khanghaudana ihaurakpa achaubu lan amadi yeknaba namake khuding leirakpagumna taha chatpa hawi khongthang ado yanglap thangduna nupi adubu yengduna leiramba nupa ahumdo nupi aduna chatkibadu ubada nang haure matagum tanare mi aduna tanarakle haiba khangabada nupi adusu kana chali Lakpa, Jenja Jaliba Nupi Aniduna, Tanaba Maonda, Asuna Lauduna Hairami. Jaliba the Lepo, Yam Tuna Lepo, Hainure,
Melay, tadabro na khoibo. Mamit uisinduna chatlamba adu lepe, aduga tapna mabukningda asumna soli. Athona taleda idi, karam ngangnani. Masigi lakpa haibase, pele he idi. Haina hauzikti pakhang macha makhoi ahomdo manang nang na lepakle. Aduga asumna makhau pongna wangang ba amu hauruklami. Kaigino na khoina aikhoi uraga chelibade. Kari aswaiba thabak tawkhre ha. Nungsidaba mina wangang labadi nungsidi haiduni. Taningdre ahoina. Mari makhongdi samnadana ngangliba lakpagi wase. Cheliba Ningol gi I ado asawana mamang tharabada mamai mamit ngangba haibada oirakle. Adubu tapna masana mastabu phathaje. Aduga asumna wa khara ngangba haibi melei mahangna tapna ingna khummi. Ibong hota lakpa kaigino nangna aduna lana khalibadi ha. Aikhoidi ta lakpabu ubada chenba natedo. Nong phunganbadagi haujik phawba yumda lengdana leitri. Aduna yumda halage ima hoina chairani haiduna chatlibani. Wakhal aduna hena khanjinba taraduna matokle lakpa. Miyoiba aikhoigi wahai haiba wahai asina pumnamaknido. Tapna hairabadi wahaina miyoiba pumbabu taptha halido. Aduna sauninglamaba pumba haujikti tapna phare. Nokmi ba maithongda asumna haireklami. Ise aidi kayada lana khaluredo. Mina ise khara hainadaba aduda nakhoina ibu lana uduna chatlabra haina khanduna nakhoigina tung inarakpane. Phare chacharo aludi. Ifa phadokduna asumna hairakpada atopa ahenbuwa amata ngangnatre. Leisabi makhoi anisu perpap lakledo. Lakpa makhoidi leisabi makhoina chatkriba adubu hainadaba mityeng amada mitmang adudagi mami samdriba phawba yengnaba hotnaduna leihorido. Leisabi anido haujikti leitana chana wari tawri. Nuraina tapna hairami. Aidi pakhatpana loire ngihakti. Adubu haujikti phare. Masigi lakpa haibase aidi tasengna hinadebo. Ibema aikhoi ani khakta nate mabu hainadribase. Miyamnasu hainade. Masamangnasu mabu mina hainade haiba khangiko. Nokpu noksaningi. Miyoibane ikaiba khangoi haina khangdrabada pambai leite haiduni. Wari sana asum lakpana haujikti makhoi anisu kainaramda yorakle. Aduna nurai tapna matame leita yengna asumna hairei. Adudi aisu leihorage yumsu yore. Nangsu ningthina chatlo. Horen namidang wairam khongi pukri achauba aduda thengnarase. Hoi haiba wana pumnamak samamduna meleisu mayumakai pangkhirami. Leisabi anisi masak phajaba khaknatana thabak ingkhang phabada miyamna hainaribani. Angang amadi masa warakpada makhoigi mamingbu palladuna waraklamido. Melei hoisina khara nungai phaba haibada oirami. Aduba nuraina mama lukhrabina yoi aduna yamna warami. Magine haibada kanasu leiramde khul aduda mama natana. Masanapi aduna leikhom leinang itei duna halakpada ubada pisum anidu thengnare. Mama oiri bilaima ado. Mama gi maithong adu ubada khangi mama asis thawre haiba. Aduna nokningdrabasu noksinaduna melei mama da yengna hairi. Ima ai nga yamna phare edo horen thongduna charasu yarani. Natraga maida yaiduna thamlasu yaragani. Leima machana haireiba ado mabu themakpane haiba mahak khangi. Aduna machagi tungol adu satlauduna sumang aduda laktana langkhirami. Aduga asumna hai lamhenbi namana pan haiba indabi. Nang madugi lukhrabi macha aduga kayam tina ningi ha. Nang madugi thona changjangbi aduga pullugona haibasi yadine ha. Nang kayam leitre. Leisabina nanga phaba chatlibase ha. Kayam leitrage. Mele mama da warauna yengi. Tasengna mele mama leimagi asigumba wakhalonasi mahak yaningde. Aduna tapna kapningba adubu khangjinduna asumla khumi. Ima nangna haibado karino. Aigi itanu rei asuk yamna phaba asibu karigino nangna pungano haibasa. Mana kanagi kari asaiba thabak tawramage. Aduga ima nga phaba chatlibase mana horoktuna chatpa nate. Aina ma oina haurubane. Aina chatninge haibaduda chatpane. Imana khangsu khangdana wa nganglibadu kaigino. Aduga lukhrabi macha haibada haibigano. Ai madu tabada nungaite ima. Masu lukhrabi macha oiningba nati.
nasindu yamna khumningbra nang ha kai thoine nasindu nama aina ngangboda khumlibano ha madugi nurei haiduga punbadagi nasinga du yamna khumene nang ne ima bu phate hainu ima na pamdaba thabak tawganu ko nang leima masada asi hairamduna imung lomda sauna changkhirami mamana hek changkhibaga nga makhaido sumang adudagi lokhalabagi matungda mahaksu imungda changaktuna tawba yaba thabak punamak tawrami matam mahakti haukhiba khangaude aduna namidang wairam matam oirakli haina khiba adugi matung inna leisabi anidu khulgi pukri aduda amuk thengnare harau wari tawduna noktuna leirami Nuraina nangdi ngasai pharakwa nga makhaido horen chanaba thamamani aidi horen gi jeng leiti haiduna loina yonkhre wahai asi tabada mele yamna nungaitaba haibadu oirami nungaitana yengduna tapna sumna hairaklammi horen aina aikhoi nga tawba loibaga imaga nangagi thilaklaga loire kemta khalunu kaidawbage hayeng amuk pharaga loire adonu re aikhoi anise asumna leisaduna leiba yaroiko yaroi nongma natraga nongmadi yumnak sagai ongani leisa mingthol thadokani aikhoi gi haiba thadokduna aigi haiba ama lakduna ngamnaba hingnarakani nungsidraida aikhoi gi punsise asi haiduna amukso nungaitana leisabi anido tumin phamduna leirami tanja adudane mamang lekai gi pakhang hiyairel ado mataw loyombaga puna lakpado Nipa ani asisu gyan tabada phajabada laikai khul asida hainaribani mangau thiba khoi muna pairakpada lairang satpham ubada lairang manakta paisinbadi machatni khoimu singi aduna leisabi ani do ubada hiyaire mataw loyembada yengna tapna hairi ita asidagi sibu nureiga meleiga natabrane loyomba matawgi wadu tarabada haifet pukri adomda mityeng thamai aduga asumna hairami nokmi tawduna manine laoita manakta changsindu wari tawsi makhoi ani thengnabase tang hekta thokpani matang charingai wari sanhausi haigi khanduna thamakpa pukningi warolse matang charingai hekta hayorgi ngasidi asumna nupa makhoi ani dusu leisabi makhoigi manakta laami pakhang anina makhoigi manakta lakpa adu ubada tapna asumna chirol oikewei haini meleina nupa anise aikhoigi manakta changlakli nurei makhoigi se aikhoida wari sanaba soidana horaktoini nurei su yam tapna khumi hoi mali makhoigi maongse yengonu moidi yengba mankhini ita asi haina duna sumdring nakanda leithokduna leirami nupa anido amuk yengnaduna asumna haireklami hiyairel mahakna nurei da mityeng thamduna nurei tabro ai kaigumba wakhra haige lana di lawigano koithoptuna leibusu nungaidre adugini nangi khangnaba nungsinaba nupa leibro khanghaudana hangakpa wahang asida nurei magi thamoigi mihul ado kanna hekta haibam khangdana chongido mamai mamit phungang hek ngangi adubo hangiba adugi paukhomdi pidaba yade aduna ikai tathak misna aduna yengdaba sa nupa mangonda yeng tapna khumi asumna leite adugamba wakhanga aidi khanba leite lukhrabi macha oirubanina kanana mama oiningani isa idom wakhalna sagatjaba phurata duna matokani haiduna tamina leijare lapna tamna thamkhre adugamba wakhalon adugadi hiyairel hande amuksu tapna wa makha taraklami adumnasu henjinba wakhalna mamang thaduna hena khanganu kaidorage imungi leita lairaga thamoigi senglaba nungsibaga kaidonungda lamba tawge khanganu ngasi matang charingai koina haige khanduna thamakpa wafam ama nafamda hairedo oina haikhiba adugi pakhum ningol na hakna amukta khumbiuba kari hairaga pakhum ladoino khangtre ngasi nongma ningol egi kada ahing supa khanduna pakhang nangna hairiba adugi pakhum ai pijagedo loyomba mahak sumatang chari khanduna meleida yeng hainingba phongningba mayam ado hairami chapmana ba wahai amana pakhum pirami aduga thenge haiduna leisabi anido
mafam adudai hankiram. Kuithadana nupa makhoi sumangai. Harau harauna asumok mayumda hankiram. Namidangi matamni. Lairaba saksang aduda mama maza anido chak adubo thongna wari watai kaya ama sanarido. Tharik machada yengna. Matamdi kisi kiduna thamba ngamba nate. Aduna haukhibana haujikti nangsu yumnak sagai onduna lohong kaidongbagi matam oirakle. Adubo mama aina lairabi oirubana isabu chauna awong awan tamduna lohongba ngamoi. Imagi bema Nurei nangbo khangnaba nupaga di leirabra. Ha imada hayo imada walot kanu. Nurei mangak adu haiduna karai daino leite da ima ai lohong laroi yumnak sagai olarege. Imagi manakta asumak lingduna leirage. Imabu thadokduna chatpa nasa inga moidawri. Thakta ibung ama khada ipa ama leidana imabu yengsinbini haibasu leite. Aduna ima nasa lingduna leirage haina khalido. Machagi pira iba paukham asida tharik penthokpa ngamde. Isam samthokpa mawongda isam chamna hairaklebasu thamoida chaina kaya piramme. Oirubana matik chadabi mama haibado masana masabu ningamjadedo. Machagi wahai kaya asina mathamoida tingkhangum yuduna leire. Tharik tapna khumi nungaitana yengduna taniklaba khonjelda piroinaba mityeng yengduna imana ichabu chauna lohongba ngamoi haibaduda isana phirep adu lauribra. Imagi Nurei Ningol lei saduna mayumda punsigi aroiba oiba imadi pamdi. Nang amana yumnak ondrabadi aikhoi haibase leirami haibadi sangsar asidagi mangba tabani. Madudi imana pamdedo. Nabung napa leidrabasu imana isabudi ngamnaba lohongani. Karigi waribano nangna isagibu kari watkani. Ima leiridana imagi bema Nurei. Mamagi maithom amadi haira iba nungsiraba wahai kaya asina Nurei mabukningdo tanik hek laure. Ngaihak aduda mama masa anido tawriba thabaktu kauthokduna kungduna leirame. Tanja adudani melei ado magi haunabi ngangduna imunglomda changakpado. Moi imungsinane chekmok lawba nate. Hai Nurei kay hinsang thongibano nangbo. Ngangduna lakpana chakhum yorakle. Adubu leiramiba maong aduda hoi mai haiba ngamdre. Wangangba adu tumina leiredo. Melei Nureigi nakalda famduna tapna. Kaidawrage tawribasina mo ungduna leire. Kana kari haireklage haiba. Nakhoina mana chana ungduna leirise. Nungaite asima tawgano. Tharik meleida yengna. Nata ase hainaba ama iya yade. Melei lohong kaidongbagi wa hudokluba ai oina landuna leiredo. Nupa afaba amata piro. Melei na fetawna ikoi dena tharikta Nureigi wari pumba liramido. Lira iba wari adu tarabada tharik maithong adu maka khajik lamai. Aduga machada yengna wa adu amuksu makha tari. Mama ingonda waga lotana tawri. Siraklaba matamda magidi mama ainatana kana leite haibase ma khangdriba kaigino. Haujik angang masu nate. Apha phatado imaga tanagadabani nangbo. Hai melei imana sum tabada madugi nupa macha adudi yam phai haigum tawi. Melei na fetawna hoi ima phai haibani. Ima aina sasat hoi haiduna pakhum pikro haibani. Nasanupi asina anam kanduna adumak leiri mana ase kanduna. Hai apangbi afaba nupa haibasidi lemna tharoidabani na khoibo. Yengoi imana yare nupa macha aduga nungsinaro. Mama naga adumna hek hairakpada Nurei ikaiba haibadu pokchaido aduna tumi lukthaduna leirami. Tanja adudani melegi mama laima adu phingna grong hita chaksang aduda changakpado. Aduga magi haunabi mimang khangdabi ngangbi adu migi yum asida numidangni haiba kauthuko makai hekta hairi. Hai nang kelam haibi nang hausi numidangni haiba khangdabra ha numidang asida lekai koyodi kanana haigin he. Nang si leisabin haiba khangdrabo namana pana thadokpa mankini leikai naga yengsinba kanbane nang aina sigi imung asiga naksinagano haibasi nang yaroi droibema. Aroi bagi wahai khara aduda
Nuray mama macha ado nungaitana leimada yengi. Mamagi wado asoiba yaure haiba khangi aduna melei tumina leithokpa chumoi khanduna phamduna leirambadagi phingna hawatuna hekta khumi. Ho isu lamhang tumangda chatpadi natedana ngangi segi hairabasu matang matam haiba male. Moigi imung asina kari asoiba tawrage imana su yamni yengsilise. Ho idine aigi itanure asiga sijri phawba tinagadawriye. Lai laktuna thingabasu aidi lai aduga phawba khatnagadawri. Khangaude leima machagi mamaida khupakna thaba. Aduga makhut khudang adu paiduna manakta chingsinduna asumna hairi. Ngasina roibo oigadabani. Nurega tinaba. Hek kaigumba nangna aigi wase thawoida. Hek tinaramaba. Aibu phate haigano. Imagi bema law yumda hansi. Asi haiduna leima machabu chingduna punabu khatnarami. Tanja adudane tharikna tapna hairakpado. Amuta ngaibi khoiche. Nana wahai khara haijage. Ngasi phawba nupa yawda leirakpa yum asida nanauna mingchat thiba yaba thabak amada tawdri tawsu tawroi adubu isena ngangliba wangang adudi khara nungaiti isa ani asina asuk luna dinari base lemna mari thadatba asidi aidi pamde leima mamitu sauni yenglaga hoi bema isa se na saha asiga tinabadei mimang naijre haina tanaba yadre Nangi na sadi leisabi ni haiba kaukthokpa makhai koitha thabado aidi tawdene isa se leisabi ni kina amauna yumda leheninge adubu na sa asina miku kangda hawba lakpana yumda phawba leiba sangdre isa se aduga nangna tinahaninglabasu aidi ne tinahanba pamdre asi haiduna ahenba wa amabu ngairamda masa me leibu puduna yum adudagi chatkirami Nurai mathwai nungaitana lehawi Masana nungaitaba adubu uraga thari machabu themjinjai isa sidi kaisu khalunu miyoiba haiba sidi wakhalon amaga manadabani Nurai tanikpa khonjada khumi Ima nacha ise mina puningba haibada oidri kaigino nangna lukrabi oiramise kaigino pabana macha haibu thadoktuna chakribase Mana leiramba thoklabadi mina sumna nganglibase nganglamoiko aigi thamoise ngasidi ima aigi thamoise puba ngamdre ai kapninge ima asi haijaduna Nurai thingba ngamja kapje machana kapa adu uraga mama su kapje mama masa ani do punna kaptuna leirami tawpham khangdana matam mahakti khangaude asumna noma asima hawkhirami Mathangi namini melai mahausagum Nuraigi manakta laglammi ayuk aduda matabu lakwa ubada nahan khoigum ngasidi maithong adu maka lamjaramde ahongba haiba ahongba asina khajik ahongbada miyoiba kana amana nungaite nakna tinaba lumna loba imanaba natraga imanabi kanana miraina thausadaba mataw utpada nungsi maichakte hena awaba haibadu oi haibada haiman mathogloi ngasi Nuraigi ahongba mataw kharada Melei mabuk ningda nungaitaba haibadu oirami adubu kaisu khandaba saduna tapna asumna hairami ayuki sa ising saraga ngasidi kengoi thiba chaluse phisu saba loirabanina Nurai matada yengna mapi ira chenna ningnik lawba khonjalda asumna hairaklami chatlaroi simele aduga ita nangai khoida amuk khana laklanu nakho imana Nangonda thina ngangbado ai nungaite aduna ekhoi ani tina roise noi mana ai ga tina bastu pamde haiba ai khangi punsi sa itomta hingba ai tamage haina khalita nongmata asigumba wahai kaya asi hairakani tagani haiba khande adubu ngasi hairakpa asida mahak tasengna nungaitri mamana thokhanbani haina khanbada tasengna nungaitri do aduna mahaksu kaptuna pakhum tapna pirami melai Nuraida nungsina yengduna kaino nangna haido ima na ngangbabu kaigi nangna warawriba madi aduna dum ngangduna leirabani haiba nang khangiba natro kaisu leita bu afambasida ibanigi imanabi oibi nungsiraba marise talasi hairibro Khoinou Eta nungsibi nata haidi nanggalapnaba ngamoido
Nuray tapna khumi kapningba adu khangduna. Ita nangbu nungsibi. Ay su nangga lamningde. Adubu ay ngamnaba hotnarake. Nangsu nangi thokpa layro. Ay nataba laikai asida layriba ita kaya asiga pullo. Tinnabadi araybane. Mi khuding loina yanaba punbadi taibangi machani ita. Adubu chiraklaba matam waraklaba kanda nangidamak ay layrisidi hayduna makaupong na chongthokpa ngamba adudi atangbane. Adubu aina aigidi ita nuray lay hayduna chawthokjabane. Fare adubu nang ngamni hayrabani aisu ngamnaba hotnarake. Asi hayramdana melay kaptuna nuray hoydagi chakhirami. Matam mahakti lepa kauba laytedo. Aduna nongmadagi nini dagi humni asum hawkhibana thawung khara hawkhirami. Namit tha thawana hongdrabasu miyoiba ikhoigi tha khuding mikup khuding wahai khuding hongba naibana nuray yamna hongi. Amadi khoinou mata melayga pawsu phaunakhidaba kuire. Aduga mahak hawjikti hiyairelga chawna lohong kaidongbagi matam leptuna leire. Nongmagi numit namidang wairam namina chingya thanglakpa sanakori machu oirakpa bombi chekla kayana kaidongpham mahakpu thirakpa adawaini. Pakhang leisa anido wari tawri kolgi pukri mapal aduda. Hiyarena hairi asamna nakhoi anina luna tinaramlaga asumna khanasu khanadana kaunadaba pundabasa yamna nungaite. Aduna hanagumna tinanabado khalibane aisuta hiyaire maga kaunadabasa aigi kaigumba ama iwat watbagum tawi. Punsise yamna hongi oininge adungai piklingai sangsargi awa nungai khangdaba matamdo kayada nungaiba. Hoise taibang panda laklabanina taibangi awa nungai pumba thingnaba tabani. Ado sina wari ama oikhraga luhongbasu kuidre nangi awat apa pumba hairo. Awat pa amata su laitrada ta hiyaire nangna tawriba mayamse ay pele. Thamoy yu ayba wari kaya ama saraga ngasigi oina pakhang leisa anido kainare. Mahausa imagi khongsati thingbinaba kana leite. Aduna hawkhibana ngasidi nuray yumnak sagai onduna maugi singda challagani. Lohongbagi mi kya tille por laktuna mabu ngaituna sumang aduda laikre. Adubu wakhal aduda mata melaytabu soli. Mi khuding melay lakpra haiduna hangi. Adubu lakte haibasi natana ahenba taba phangdedo. Lohongbagi paring asum tawrakpana haujikti mitmangda kondolerang hukpasu loire. Mathang asumak tawi. Yum thadautuna chalamdai pukning yamna nungsiba adawaida itha thajada khoinou mata nungsibi thawai mangni khanbe ado phajaba phi setuna mahagi mitmangdi lepledo. Penjaba haibado oirami warauba pumbasu kokjaido. Nuray nungsina yengduna lay melay tapna hairi. Nangidi ay laye ita kaigi aina nangi punsigi maru ayba thabak thogaida aina saruk yaroi. Nangidi ay laye ita kaigi aina nangi punsigi maru ayba thabak thogaibo aina saruk yaroi. Ngasidi yaifa nungaina laybo oyuko ita. Asumna mayam sangduna nuraybu nupa mayumda thilami. Machana tangdu laitana laikhibada mama tharik penjaba haibado oirami. Amadi saunaba waraunaba pumna makoktuna nuray amadi melay hanagum tinay. Adubo matamna hongi pullabasu tangna pulledo. Adubo melay mahaksu ningoni yumnak sagay ondaba yade. Aduna loyumba mahaka punsilay punsemduna haraw tayamna ingna tikna yaifa nungaina pankhirami. Wari asibu hawudagi loiba phawa tabiriba mayambo ikai khumnaba uchari. Amadi asoi aran yaurabasu ngakpiyo haijari.